Hola, soy Nicole Ramírez, la consejera, y voy a leer un libro se llama Tosiendo, Estornudando y más, un cuento relacionado al COVID-19. Todos tosen y estornudan. El toser y estornudar dispersan gotitas con gérmenes. Debo hacer un esfuerzo de toser y estornudar en mi codo. El usar una máscara también ayuda a atrapar las gotitas. Si no utilizo máscara, toser en mi codo es lo mejor. Debo mantener mis dedos fuera de mi nariz. Meter los dedos en la nariz pueden propagar los gérmenes. Puedo usar un pañuelo para limpiar mi nariz y tirarlo a la basura cuando haya terminado. Entonces, debo lavar mis manos o usar el desinfectante para limpiar mis manos. Otra manera de evitar la propagación de gérmenes es evitando tocar mis ojos, nariz, boca o cara. Si uso una máscara, es mejor tocarla solo cuando me la voy a poner o quitar. También puedo evitar propagar los gérmenes si mantengo los juguetes y útiles escolares fuera de mi boca. Mis maestros y mi familia deben sentirse orgullosos de mí cuando hago mi parte para evitar la propagación de gérmenes. Esta historia es de Autism Little Learners. Para más recursos, puede ir al sitio web.